Hello, kakabsat nga nagurat. Rugyaran tayon iti preparation iti Christmas party iti babalag is. Madamadan nga i-prepare dagiti makan dagiti bisbisitas tayo. Adama iti iwa. Gito dagiti urat-uratan ti babalag is. Dagitan dagiti nagagaget nga barangay officials tayo isuda mismo ti agluton. Dagiti kagawad ken barangay tanod tayo. Pinabonggaan iti Christmas tree ti labanan mi dito'y kakabsat basta Disyembre. Yan. Pailaw ni kapitan tayo nga Jeric Hambaro. Pinabonggaan iti Christmas tree, pinabonggaan pa iti silaw kakabsat nga nagurat. Naswerte tayo first winner tayo no asino man ti mangabak. Busy da palang iti tattao dito'y ayan mi kakabsat nga nagurat madamada nga agluto dito'y mismo barangay hall mi. Dito'y babalag is Rizal Kalinga. Dagiti mo't kakabsat iti BHW tayo iti babalag is dagiti barangay health worker. Intayo garod siripen kakabsat nga nagurat dagiti agkakapintas nga Christmas tree ti Baypurok. Talaga nga awan iti mayat nga agpaabak kakabsat kitaon tayo ni nagpipintas dagiti disenyo da ti kada purok kanyami ito'y babalag is Rizal Kalinga. Nagpipintas dagiti Christmas decor dati kada purok. Ranyag Rizal, Ranyag babalag is